the goodness of God. And though our life you have been faithful, and though my life you have been so good, with every breath that I am able, oh, I will sing the goodness of God. Ang atay mangod, kago-Islam, magpatihak ito. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amahan nga balaan, Diyos nga labing kamahanan. Salamat dining kabuntagon sa lain na usab nga graduation ceremony. Salamat Ginoong Dios sa kinabuhi sa mga ginikanan nga napuno sa gugmaw sakripisyo sulod sa 4 ka tuig nga nagkalain-laing pagsulay nga among naagian. Ania kami Ginoong Dios, pasidunggan ka namong pasalamatan tungod sa imong kaayo sa paghatod namo nining dapit nga among naagian karon. Ubanin kami Ginoo pun-a sa imong grasya, paborog panalangin sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo.